Kelebihan yang ada pada kita kadang mengangkat derajat, tapi kadang menjatuhkan. Allah telah berikan perumpamaan kepada kita. Fir'aun sombong dengan jabatannya, tenggelam di laut marah. Korun sombong dengan hartanya, tenggelam di telan bumi. Haman sombong dengan ilmunya, mati di tiang gantung. Iblis sombong dengan ibadahnya, terusir dari surga. Sesungguhnya, kesombonganlah yang menghinakan manusia. Maka, jangan sombong dengan sholatmu, jangan sombong dengan sedekahmu, jangan sombong dengan jidat hitammu, jangan sombong dengan celana cingkrangmu. Karena Allah melihat hati kita, bukan penampilan dan gaya hidupmu. Semoga Allah lembutkan hati kita untuk tidak merasa kuasa atas segala galanya.